Borokni hamjakmungno bugui togwi manya. Borokni hamjakmungno nini samung kaham bai, nini tongmung kaham bai se borokni hamjakmungno mano. Aboni bagwi borokno jobordost khlaigwi, sikiri sokro khlaigwi, bumani tokmani tini chwng khabai khukbai khlaigwi chini Bharatiya Janata Party ni wngwi borokno ang yachak sogo. Bharat Mata ki, Tipra ha, Modi ji. Long live. Modi ji. Tini actually chwng social media o ma phaimani karon kha, thanai December a salo je Women Rights Day ni sal, ADC Khumulwng o palai thang tini je babe Tipra Motha ni bisingtwi je gunagul wngkha. A gunagul sitini jora o tini Maharaj nwng tongtwtwi bahai khe tini no o salogo abo hai gunagul srishti khai tongkha. Nini bini bwskango no ang mwkhang tisa kok no sakha. Hwnkhe ang mwkhang tisa kok samani jorao chini bubagra ani yak romwi, akhe tisawi bo sorry, sorry hinwi sakha, nakar sidi hinwi sakha. Abswk se. Hwnkhe a dino ang bono bunani hinwi bo yak khaiya, ekmatro bono sakha, nini bagwi je babe chwng sacrifice khaikha, je kosto khaikha, nono je babe kuchugo twlangna hinwi chwng khati laikha, kosto chaya nungya khaiwi. Tini obo hai sal jorao, bahai khe obo hai khe nwng problem khe srishti khai tong. A kok simi se sao. Hwnkhe abo swk sama bai se tini 16 tarikni horo abo hai khe Tipra Mothani kormirok thangwi je abo hai khe torture khaimani, ani bike bokhorkha, ukuluk bwskang, tei TV ni dish rok bokhorkha, tei tin rok wngkha sirbaikha, bubaikha, gwlangni swbaikha thwikha a dino. Hwnkhe a dino bo ang khari ang khe ang tini obo hai media ni bwskango ang bachai ma phai glak. Bwthar kwlang thangjak tongo. A dino ani logini borokno bo sai kwlang thangkho. Mwsai tongkha ang khe tini jeswk phano bwthar kwlang thangnai. Chwng khwnao kaisa phai tongo. Nakar sani sari, nakar sani khe bono chwng phiyokya, yakarya. Jeswk phano bo nakar sana nangnai. Bo tamni bubagrano yak tisana nangnai. Abo hai khe sai kwlang. Wngya khe abono taini salaikha. Ang ta dino kharjakno, bolongo kharjakno, hwnkhe taini no dibor jorao je sai kwlangma mote no borok haino hai thangwi borok rutungwi khano. Haiphano ang aroni khai thangkha, nokni khai thangkha. Khari thangwi ang bolongno bolongno tongwi kha. Hwnkhe aboni sarigo hwnkha kheno parani borok koyekjon phaiwi nakar sani. Aya khaya phano wngthung, tobo nakar sani. Bono tabuk nono chaya nugwi tongmwla nakar sani. Hwnkhe aphuru ang borok ma sakha, hwnkhe norok ba ano khogyano no mane sikok banok ma se kwlai bwla. Ang chaya se samung se khaya, chaya kok se saya, yago tisaya hwnkhe ang tamo nakar san tongo. Hwnkhe ang borok khe sa. Norok ojatho mane sikok yano sikok ya. Aboni bagwi ang tini, taini dino, aboni pore taini dino 18 tarik, abo khe 18 tarik bini kok. Hwnkhe a dino bo haino tabuk Tipra Mothani youth ni leader rok borok ani sukubai ni bisingtwi khobor rohorwi phone khaiwi nogo tongwi hinwi sahoro, tamni bagwi ang bono swngkha. Hwnkhe nwng nogo tongna ba, nwng tini kaisa borok thani nakar sani hinwi sao. Hwnkhe thik ase tongo ta, hwnkhe tongkha nogo. Abo pore hwnkhe kubui phaikha je Tipra Mothani youth ni leader rok. Thangwi yak bono borok bai kok salaikha, salaima pore hwnkhe borok ano jesa khe nakar sani hinwi sao. Nakar ma sanai dara. Chwng phung ai kheno chwng mane tonglai nango, nugwi tonglai nango, chwng takhuk bai takhuk tonglai nango. Prai nok kaisani borok hai nakar sani. Karon video footage ni bwskango to nini yak rokno bui tisama nukha hinwi. Hwnkha khe pore hwnkha khe thik ase, norok abse nakar sani, joborjosti khai jodi chwng nakar sani hinwi sakha khe. O kwrwi ma sanai. Karon chwng joto bai tongna nango hwnwi ang uansugwi ang haino hai a dino kaisa nakar sankha. Ang dui din nakar sankha, 17 tarik waisa, 18 tarik waisa. Leader rok je joborjosti khai ano mane surrender khaidi Tipra Motha o hwnwi abo hai khe joborjosti khe twlangkha. Haiphano ang Tipra Motha ani bwkha thangya. Borok ano surrender khai phano, a jaga o ang samung khainani ani bwkha o kisa bo uddog kwrwi. Ang je 7-8 bosor dhoriya TPF je samung khai, TPF madam ni netritwe, a jaga o ang khakchangma mano. Jebagwi samung kaham khe khai tongo dophani bagwi, ang belai khe khakchangma mano. Borok tini ano abo hai khe joborjosti khe talango phano, a jaga ang borokni kuno kaisa kok kaham sabaima bo kwrwi, decision lama bo kwrwi, bahai khe tamo buma hai khe samung khlaina hinwi logi sanma bo kwrwi. Ang tini aswkwi ma tongo 4 mas doira. Hingkhe ang uansukha je tabuk chwng bortomano chwng 6-7 bosor je TPF madam naising naharmung bai je samung khai tongmani, abono jotoni swkhe kaham. Aro khakchangma mano, tobo tongthogo, aro mo nango. Ani tini ang haino hai tini Tipra Mothani tini TPF madam ni samung khainani ang haino hai phai join khai. Phung kaham jotono no, jotono no haino hai o phung jorani hambai yapharo. Chwng tini o jaga o social media o kaisa haino hai ma phaimani karon hwnkha obo se thangnai December 16 tarigo je gothona wngmani ADC Women Rights Day palaimani sal, o salni 16 tarigo je gothona wngkha, oboni logi logi chwng tini 17 tarigo Tipra Mothani supporter khainairok bai chwng je TPF madam ni netritwe je samung khai tongmani, obono bubagrani uporo nirjaton khaio, bubagrano hanang phinang khaio hwnwi chwngno ojotha mamla khlaiwi, chwngno tini sikri sokro khlaiwi, chwng tini 17 tarigo ang Tipra Motha o join ma khaikha. Tini oboni bagwi je 16 tarikni horo, 16 tarik December lai thanai horo, erom bagwi borok phaiwi chwngno akromon khaikha. Borok bunani toknani bagwi latha kotor kotor tubujak. Tini ani chwrai kusu, bobo porikha ma rwliya kangsa. Obo hai khe tini Tipra Mothani je bororok chwngno je satokmani, je khlaimani, oboni bagwi chwng 17 tarik December o Tipra Motha o join ma khaikha. Kintu tini 16 tarik December ni simi tini sak jora chwng 4 mas Sodor division ni GS wngwi ano, ang samung khai tongo TPF ni. Tini Tipra Motha o ano join khlai rwui, tini Tipra Motha o samung khlai rwnani bagwi borok tini twlangwi tini 4 mas tini achugwi tongkha. Tiprasa thangjaknai Motha thansa wngna nangnai hinwi je chwngno kok sai, chwngno sikri sokro khlai twlangmani, borokni Tipra Mothani samung ma khainai hinwi twlang thangmani. Tini borokni samung mungsabo khaimani kwrwi, obo hai khe chwngno tini khlaimani bagwi ang o tei hai tongmungrokno naithokjakya wngwi tini haino hai teisa PK madam ni logi je chwng 8 bosor je samung khai phaimani, obo hai kheno chwng je PK madam ni bisingtwi je samung khai tongphuru chwng kwbangma chini samung chini dophano thangnani bagwi je samung khai phailaimani, obono teisa chwng khlainani bagwi chwng PK madam ni o jaga je samung khai tongphuru chwng khakchangma manwi tongo. O khakchangmano chwng teisa haino hai tini PK madam ni bisingtwi khe samung khaina hinwi ang tini oro phaikha. PK madam je kunu samung khlai tongthu, chwng bini logeo no chwng samung khaiwi chini dophano mwthangnani bagwi bo samung mungsa laiya mungsa khainai hinwi chwng bisas khaiwi chwng tini PK madam ni bisingo chwng samung khainai hinwi swmai tangwi teisa oro join khaiwi. Phung kaham tei lukurokno kisa saklaimung. Chini oro phai sokphaijak ani thani go tabok chini ata Ranjit Debbarma, Sodor tei chini ata Sukram Debbarma. Borok khoroksa khe 17 tarigo, khoroksa khe 18 tarigo borok Tipra Motha o join khlaimani, borokni khuktwi nirok khnakha. Bahai khe borok Tipra Motha o join ma khlaikha, bwswk borokno jobordos khaijakha, bahai khe khlaijakha. Bomtwi o, bo situation o borok musu etwtwi phano Tipra Motha o join ma rwkha, borokni khuktwi chwng srai srai khe khnakha. Borok tini tal brwini ulo hahaino borokni khakchangma, khatongthokma mayani bagwi borok je naharwi je hingmani, o hingmani no tei waisa borok tini kwtal khlaiwi, kha kwrak bai khlaiwi borok tei waisa kiphilwi phaima bagwi borokno paiphlaiya chobani chibai bai khe lamjak sogo. Tei ang kha khaio, borokni hamjakmungno bugui togwi manya, borokni hamjakmungno nini samung kaham bai, nini tongmung kaham bai se borokni hamjakmungno mano. Aboni bagwi borokno jobordos khlaigwi, sikiri sokro khlaigwi, bumani tokmani bisingtwi twlangmani abo long term ni ya, borokno bugui togwi borokni hamjakmungno adai khaiya. Aboni bagwino borokni hamjakmung, borokni samung, borokni puito tei borokni boni tongmung. Aboni bagwino borok tini tal brwini bisingo bo borokni khakchangma maya khlaigwi tei waisa hahaino borok ta kiphilwi phaimani, borok agibo o kok sago, tinibo o kok sapai phigo. Borok kok thaisano sago, PK madam nini samungno chwng hamjago, nono naharwi chwng himnai hwnwi agibo phaio. Tini bo haino borok tal brwi kiri koro sikiri sokroni bisingo borok tongphano tal brwini ulo borokni bwkha tiki tei waisa borokni khakchangma tei samung kahamno samung kotorno tangnani bagwi borok je uansukmani leadership ni khoroksano naharwi thangnai hwnmani borok tini kiphilwi sokphaimani bagwi bono paiphlaiya hambai khlaigwi Bharatiya Janata Party rajnoitik ni bisingo borok tamo politically hahaino borok ang bai baksa khe samung tangphini bagwi kha kuar khe bachai phaimani bagwi borokno paiphlaiya chobani chibai bai. Tini chwng kha bai khuk bai khlaigwi chini Bharatiya Janata Party ni wngwi borokno ang yachak sogo, tei chwng tini ni simi Bharatiya Janata Party ni wngwi chwng kha bai khuk bai khe kha thansa khlaigwi yapri kwrak khe chwng tang khlai. Hai hinkhe chwng chini Bharat Mata ni slogan rogwi chwng tini yapri kwtal chenglainai. Bharat Mata ki! Jai! Bharat Mata ki! Jai! Tipraha! Ayuk lok thung! Tipraha! Ayuk lok thung! Modi ji! Long live! Modi ji! Long live! BJP! Ayuk lok thung! BJP! Ayuk lok thung! Jai Hind! Jai Hind! Ha tei dophano hamjaknai rok tei o hani kaham nainai rok, o hani safe security tei prosperity omtwi hai nainai rok jotono twrwk twrwk salsa buchinai tei je borok rok chini samung kwbangma samungno tabukbo kaham khe sai manya khoni bagwi kebengmung, sak bai sak bulaimung, walaimung, toklaimungni bisingtwi rajniti je khlai tongmani abono salsa joto buchinai.